Susah-susah di Bali. Oh, makejang gembira. Oh. Buat apa susah, buat apa susah. Neng kenahang beli manusia ngelah kenah, adi masih manusia patung lah kenah cara beli. Kedanu di belok. Cida macam-macam mau petena. Yang bisa cing lah nyutang gendengan itu tunan. Karaos masomah sing adelen. Songe besik ang umah ning. Kakek nangkil ke griyo dong. Nang ujang ke griyo. Kayak ini model-model mana ya? Dusun muka ratang ini jauh nih nyamu esene. Di zaman pes. Ya, di zaman pes. Dan ngempuk celengan. Pas medona gelah. Nemo wetulita sekerja. Bang sing pocong beli menek menang saham. Muka siapa jadi pelangan jami? Sudah drena kengkene kayu ni dewo nih. Rasa dan sido handuk pipiang ngaturang paung watur yang ngantur dewo rahinone sampun lintang asapun apiang rahinone sampun tipi sampun Kalau iring mangkin lawo-lawo nunggu eko palungguh cokori dewo. Ulah-ulah angko kayu duwene puniki ari Nona slugro matur sis titiang ratu biang. Purun guman titiang mangkin rau tangkil ring ajang blin. Ritat kale beli mererausan sarang parakan duwe makekan. Ri sampun kiragen titiang sane wawu. Sapun api labo wucanan bene ring parakan duwe makekan. Kemana yuki anduk titiang? Dados sangkaning nenten manut ring arse puniki. Beli jangkep alaki rabi kelawanipun yayu leber beli aku. Nah, adi Ini neng kenahang beli manusia ngelah kenah, adi masih manusia patung lah kenah cara beli. Ada nih beli merabiang ngajak ayu leber. Sujatnya tepung miper sing ada kayun beli. Kudiang beli. Hah? Beli medakon tegene dewa. Yen pet prade dewa ali anak wani sing demen kengken. Hah? Ratu Priang. Sampun ang membawa sasapu nika ring sikian titiang beli. Titiang arin beli ni. Titiang nalar wong pawestri Priang. Yen ing wekasan wenten nalar titiang nak ngegeng. Sapu niki laris. Pemargan somah titiang kadi pemargan beli ni sapu napi nalar kayun beli ni beli. Yen ing yuki ledang beli suwe cengangen titiang hari. Titiang mesemetron sarang kalih ngiring angan beli ni. Sampun ang memargia sapu niki. Sepalan sampun jangkep alaki rabi. Kawan becik duwenang ni mangkin beli aku. Kengken. Kaun becek duwena. Adi mesing mau koping nih. Hah? Bagong gede sampun ang mengah pamiduka ring ida yari ida risat-sat matur paungu yen kadianganipun ibenang putih kaduk cokor dewa sampun mejeleban ring warnane selam puput apisan selam Sir, ya aneh ngagon kelas suksekel di kayun sing ada len. tapi ini malih Pari pola nih ayu leber. Nyak benade. Semeton kelah uli dura negara nedunin jagat kelah mai ketasi kenjana. Apa buin lakar nyangre kadi rasa ngeraus ya sing bisa. Liangku, sampun ang bes banget nyelekang rabia sampun ike beli. Ini, yang nenten presidatur titiang, angin ring arsan dene ini dia. Parakan dua mak kekalih nalar sampun matur. Sare ledang kayun belianin mangkin. Titiang pacang matur ring lingai dayaji. Yuk.
belian cai, belian gelang masih, ini gelang nom belian khusus bani haji bang sukses akil itu jadi. Mga mangkin sang Tanda kilan. jadi. Pamit ang lugrong matur sisi peratu aja. Sedurung titiang matur aksi meh semas pakai titiang. Ngadag gede wacening bagus. Ora sewa ngayu bagiannya kayu najine. Nyingat buat sepenangkilan di dewa. Kairing ban parak di dewa ke pajak makejang. Bah cening bagus. Maka awinan haji syarat nadone di dewa ketangkilen tekining parak di dewa pada ajak makejang. Apaan sing adelen patut sanang bosang haji? Pari ini kan Para ini kan nih haji ngerauhang sewa lepat ke uli di puri Sinuraja. Utamanya haji pangsi desan ngerauhin apan di puri Sinuraja ngawen tenang karya agung memuka. kayon aji ini sana mangkin sampun api. Untang kayon haji sing jadelen pangsi de idewo nyen ngelunganin. Kenten Bener. Aji dados merasa gar gitu manah titian risampune aji wenten tel wacana sampunikeun nidas sekian titiang mangda mau widara meriker kering Sinuraja duaneng saking suwe titiang sampun ngajap-ngajap kalah puniki mangda nanen titiang tangkir ibun titiang iriker Sinuraja aji Melah pesan dari atur dia udah pelangan jani. Nah iya nalih asin ya do pantas aji patut ulunganin. Walau di pelangan jani aji tanside ayat bakal ngerauhin. Apan dini dipuri aji ngawen tenang oparu menagung. Aji pinaku pemucuk. Rikat kalau mau sin banyak pada jak makejah. Awinan idewo nejani utus aji pangside idewo ngelunganin kairing ban parakan pada jak Makin Rienji, ijen titiang gelak matur ya. Jeleksan sebang dewa nak kengkian deh. Weh, nak kengkian dur. Nak kengkian deh sih. Hah? Ya go. Duh, manisnya cangkem belinya matur. Sedang becek ke gala becek puniki titiang pacang mepamit pacang mesesanjan. Pangnanen titiang tangkir ringibun titiang yang dikering Sinuraja sapunika belin. Yan kemana tiang dok titiang? Mula jakti beli ngererah galahnya sapuniki nge. Pang mani lar puri beli nge. dia dewa ngeras Lenen malu. sapunika Jin. Jakti anjik tenuneng reng parindekane reng puri. Unduk apa nih? Nangga galangan dewa matur tekan ngaji. Nak kengkian sujati nih kali. Ye, pari undokani dei beli puniki. Nak kengkian deng dewa nak kengkian. Ji. Sepatutne sauneng titiang teh. Ya neng nak jangkep alaki rabi gumanti wantah tunggin laki male wau-wau pengantenan tan mesekep mantan di gedong. Patut nih. Inge niki natios. Ide beli deh. Ritat kale sampun ngerara rabi danane reng puri. Semangan medal kejabep tengi lemang wau rau. Beli nih dewa nih sing tahan di puri. Dananen. Sing tahan mau resih lawan nanti. Nendan. Ipon dia ayu leber. Meriki ngerarahin ide beli. Dan sani ide beli kayun. Saling lakat tunde kena makenyam ide beli tenanen ji. Dengar dewa ros. Pangaji. Lakan nakon untuk beli dewa nih. Ding. Dadi rasa kebos bare datar purine jek-jek aji. Di subane lantas ada atur hari ini dewa buka gitu. Sujati nak saja dewa buka gitu. Sing tahan bareng kelawan rabi ni dewa ni. Apa buahnya ni dewa lakar sirap. Kali rasa matemu sing tahan kelawan hari ni dewa ni. Saja dewa buka gitu. Yang tegarang betul. Mamedang luger matur sisip ratu aji agung. Kuanten kaping ajang titiang nunas pangampura. Yen pet prade wenten atur titiang malih bos-bos ten mengah ring pekayunan. Yukti sampun suwe titiang Merapi sareng ipun Yayu Leber
kantos mangkin urung titiang neng laksanaan sani muastan aur kerasmen. Mangna aji taler pawikan. Wenten titiang majangkapan sarang ipun ni ayu leper. Sujatene tepung miper nenten manah titiang. Sapunapi hantuk titiang. Anganin kadimajang-ajangan aji. Titiang puniki bedak aji. Boyo titiang keluwen. Yen titiang bedak sepatutnya aji mau pijet toye risikian titiang. Dados aji mau pijet ajangan sapunapi hantuk titiang nunas inayang kayunen aji. Kemudian dari dewa matur bukai ketilingi haji. Nang tegarang kena hang malu. Ada dewa jangkau mukuranan sangkane ngaji nyangkau pange dewa. Di subane jangkau mukuranan sengtain bareng ngajak sirop, sengtain nawur kerasmen mukuranan apa adanan. Saat make dewa nyekjak lingi haji nih. I dewa pang nawana. Pinako untang kayu naji nyangkau pange dewa kalawani ayu leber tawa. Do haji bawa sangat jejah di pelangan jani. Sangkaning kawi sesat yo ni paman agung. Uleng cenek yo ngayah ngaturang bakti dini dipuri. Kanti lantas yo tuh kanti pianak yo ni bajang buka jani. Sak maku pianak yo ni angono kuangin. Idewo pangnawan. Yang kanti nesen-nesen haji lamun kena yo ni kengken rasa lingi haji rewakah. Tampi kayunin malu. Haji sudah enak sayang tekining linggih hidewo, sayang tekining linggih haji nih. Ratu Bliang. Pikayunan balune. Ampura yang pisan sekian titiang sanewa. Risampun lapo wecanani de yaji. Ne mangkin wilah-wilah ring-ring sejerone ngadnyane beli. Haji. Risampune manah-manah titiang. Yukti iwang pemargin titiang haji. Wanten ngawet mangkin titiang jagi mot sahe nagingin sekadi pengarsan aji wanten ledange aji anganin kadi memargine rauh dije titiang lesu utawi titiang kenyel rike titiang jagi merarian aji Ning ceneng bagus si dewo dewo ketuah ngebeneng kraos melangsani dewo mah pikayun ian dadi nyen caro pengide haji tan bina caro woh-wohan pangkanti ye wayah di subane ye wayah pangkanti mulungan di subane ye mulungan pangdadi nyen pinangon bibit itu nyen kayun haji ini melah-melahi dewo ngraosna titiang nyuk semayang mungwing ledak aji ne nengeniken sekian titiang aji itu masih cisir melang bisang dewek cini matur mangne pang sidanya jangkep melah mekuranan atur nyen cai rahagia nemu keluarga sejahtera. aji lekar kupuri lurusang lah kupuri tuh galak dewa Dia komplit yang lepas. alit blok yen sing diinget yen getih opungmu nian pingsek sana Nggih, enten manten. yen cai nge nang cai dari kelane dia nyangkutin sing demen dia Senado Bayu. nah dia nil bakat lantang sapuang petang lemah sing telah pemakasi jadi hubungan punaan akhir Widara nih kesini Boleh aja. kalah sekarang dimangkin. mapan yen sing pelih telah narke Uri sinuraja ada karyaku pastiku sebuah aduk pengayah Pengayah. bajang-bajang nyak ada jegeh-jegeh Harus semetu rauh saking Manut dulu ring negara ase. dulu desa. nyak ada kayun gelah itu gelah lakar mendaki-daki Iya. nah walek ini Nabi. mapan gelah inget masomah aja ayu leber yen nak masomah kijo-kijo kan bang nyaman nak walek mapan cai sayana kene ayu boleh kengken pun ngerum-rum ayu pangsing je nutup ke jalan gelah Sampunan semendiur Ratu Agung. Bangyan di tiang rum-rum arin palunggoh cokori dewa. Mangdo nenten nyarengin meriku muwidaru kesindur aja. Laura. Iring. Terus
Kakene sebelah cure dari nak loh. Yang kena sedang susah, majalan sing sebanyak bergairah. Yang kena bahagia, pejalan apa bisa bergaya. Yang dijagaden kuang pangestiti baki nih, rengide sangyang widiwasa. Sangkalanga kene kata pedang jani. Dadi rabi kone adane. Yang anaknya marah mekurenan, harusnya kan mesra. Wih dewek ngantan jam mesra budan. Saya nak ngelaku renang pantasnya di tempat tidur nang ngajak nang ngejangkut. Awaknya dipekin aja. Kekene be, di kene-kene ini nyesel dewe dari anak bajang. Pas terlalu noten menyenak dua sangkalanga kene tepuk. Susah, bingung, paling kena. Kalian sing susah, kene ngapa barang hilang-hilang ke kene. Pati metegel wayang ngapa barang. Malah parakan buka ipera aneh ngibur kena dewe. Dong sing tain tangkel. Tadi ngehorto orang kone ya selalu ke karaoke. Canggih. Halo Gusti Ayu. Mari dong. Dipanggil sama Dadong. Dikasih jawat bolong. Engken? Mujang kamu? Aduh. Aduh cendang lepera. Saya iki ini. Ini. Sekali-sekali. Sekali-sekali engken. Masih Gusti Ayu dan anu. Oh. Dijang anu sinya anu. Ra. Dijang. Oh, tawang Ci, bener kesepian. Nggih. Jani Ci ngajak yang kamu, ajak Ci main kuda-kudaan. Iya kalau anu. Yang cetok namanya lu, Ra. Diolah sece, sektor bungut Ci, cukur bungut Ci. Terlalu melecehkan kaum wanita, Ci. Siro melecehkan. Cing. Mun wawu sampun nabi bahasa. Dadi rabi sing ten kudiang-kudiang. Ampun tidiang naging ngudiang mecukur poki. Itu kan masalah raben yang tapi yang sing kudiang yang kan bertahan. Tuh cai ajak janganten yang longan goban Ci. Aro ratu yang Ci ajak janganten yang lah panah apa ya lekat. Yan jalama peturu jalama lekat. Yan kuluk peturu kuluk anyang lekat. Main nang main lura. Jelema turu jelema lekat. Ayang kulo turu kulo konyong lekat. Aduh, dua cira. Oh, di kene-kene Gusti Ayu ne sekadip bintang penyanyi dangdut. Oh, jen yang sedang bergaya kene. Nggih. Acara bintang penyanyi dangdut. Nggih. Mencari nyen yang ra. Sekadice. Aduh. Ada yang sing nawang icenyen. Icelulo. Celolo kata Pak. Celolo kata Pak. Maaf satu kata. Neman kedegek seluh cang bungut Ci. Ah. Yan bungut maselo bungut nyoh wastane. Sud maselo kikik. Bejak agon lengis. Dadi celengis Gusti Ayu ngelek-lek. Betul. Gusti Ayu ngelek-lek kata Pak. Gusti Ayu ngelek-lek kata Pak. Maaf dua kata.